Mangochi, are you ready? Chisangalalo chija chatsikira ku Mangochi tsopano kuyambira lachisanu pa 15 September 2023. Basi yanu ija yodalirika ya Khwezy tsopano yayamba kuyenda pakati pa mtunda wa Blantyre ndi Mangochi. Kunyamuka ku Blantyre nthawi ya 8 koloko mmawa kupita ku Mangochi, komanso kunyamuka nthawi ya 2:30 masana ku Mangochi kubwera ku Blantyre. Mtengo wakulu 20,000 kwacha, ana 15,000 kwacha. Return ticket akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha yokha basi. Osayiwala kutumiza katundu wanu pa Khwezy courier ku Mangochi kupita ku Blantyre, Lilongwe, Kasungu, Mzuzu ndipo katundu amakafika tsiku lomwero. Nambala yathu ndi 0886 780 Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chansi? Achimwene, muliko bwanji tsiku la lero? Ife kuno kwano ku Nyasaland ndiri saname chauta kuti sungabe ndi moyo ndithu. Moyo tikadali nawo achimwene. Chinthu chachikulu ndi chimenechi. Imfa ikuthamanga kwambiri. Ndipo kawiri ukadzuka mmawa, zimangofunika kunyonyomala pa mawondo ndikunena kuti Ambuye zikomo mwakhala thandizo. Leronso ndimafuna ndikumbutse kuti kuyenda pakati pa Blantyre ndi Mangochi tsopano kwaphweka kwambiri. Kunja akutu kwabwera chombo chija chapansewu. Achimwene, Khwezy buses imene ikumayenda mtunda wa Mangochi ndi Blantyre. Koma ndi ikumayenda bwino kwambiri. Kunyamuka ku Blantyre 8 koloko mmawa, komanso kunyamuka ku Mangochi 2:30 masana. Moti ukhoza kulongosola za nsomba zako ku Mangochi, ndikupita bwinobwino ukazitenga, ndikubwera nazonso ku Blantyre tsiku lomwelo. Komanso kutumiza katundu pakati pa Blantyre ndi Mangochi kwaphweka kwambiri ndi Khwezy courier achimwene. Ndili nyumba amwene, lero ndabisala, ndimamuza amagetsi wangayo, kafadala, agoloso, ndiyena onse pa banja pathu kuti ayi, makono ndimene zinthu zake zikuyenderamo. Sizomangoyenda amwene, kuli bwino tidekhe amwene. Nyasaland wapanoyo si Nyasaland uja amene mmamudziwa uja achimwene. Wapanoyo wopsa kwambiri. Chitetezo achimwene chili pamoto. Zinthu sizikuyenda. Koma monga muja ndidakambira muja achimwene, zimadzaoneka ngati nkhani za chitetezozi, yakhale zikuoneka kuti zasokonekera, ena ake sizikuwakhudza alipe. Tikamakamba za kusokonekera kwa chitetezo, ena ake mu mtima mwawo kumadzaona ngati tikupanga za mapupulumenti, komanso tikupanga za udani. Koma kuti namuona mtima amwene, sizikuyenda ayi. Nkhani iyi ya chitetezoyi ndikanatha loko kukhala tsiku lonse la thunthu ndikuyita mbasula amwene, sizoona ayi. Dzuloli takafotsera mwana wa ana likhuleni, mnyamata wa mphamvu zake, mnyamata amene zinthu zimaoneka kuti zikumuyendera, amathamangathamanga mtaunimo, anthunso owona ndikumadziwa kuti koma mwana wa ana likhuleni zinthu zikusuntha amwene. Kumudzi kuno iyi samatula bweranso iyi, mwana odziwa uku akuchokera, komanso olemekeza makolo ake. Chipatso mwana wa ana likhuleni anali chitsanzo chabwino cha m'mudzi mwathu, koma sitikutha kumvetsa kuti kodi chachitikachi ndi chani. Chipatso mwana wa ana likhuleni anangopezeka atafa basi, atatemedwatemedwa mutu monsemu ndi anthu achiwembu amene sakudziwikanso kuti kodi anachokera kuti, anayambana nawo chiyani, cholinga chinali chiyani. Zimakhala zinthu zodabwitsa achimwene kuti kodi chikuchitika ndi chani. Chifukwa chani Nyasaland anthu sakuopa sokhetsa mwazi.
anthu akakhesa mwazi kumakhala kuli zii ngati m'manja mwawo mulibe mwazi. Ndakamba kale achimwene mmene zinthu zazondokera m'mizindamo, mmene anthu amapangirira chipongwe poyerayera opandanso wina wathandiza. Amwene munthu kumubaya ni mpeni kuyesera ukuwa kuti abale ndilanditseni ine, aliyesa kumangoyendera zake kuti kaya amwene muzionera nokha kuti muchita bwanji. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri zimene zikuchitika patakali pano achimwene. Timenera ndithu kuti tikhale pansi tiwunikirenso bwinobwino kuti kodi chikuchitika ndi chani ndipo zikuchitika bwanji, ndi chiyani chimene chazondoka chofunikanso kukonza. Ndadina kale ulendo wina wake uja achimwene kuti kwathu kuno timangothamangira kufufuza kuti kodi wachita chipongwechi ndi ndani amene wapha mwana wa ana likhuleni basi. Koma icho chatsitsa dzayi kuti njovu ichoke nyanga ndi ayi ndithu sitikufunanso kutengapo mbali kuti titambasulepo. Zinthu zinazi sizikumangochitika chilipo china chake chimene chikuchitika amwene. Koma ayi ndithu timangolimbikira kuti iyayi tiye tione kuti kodi wachita zimenezi ndani, tiye tikamugwire basi. Mapeto ake miyoyo yambiri tilephera kuyiteteza achimwene. Tidzifuna kuchitapo kanthu koma miyoyo itapita kale. Ngakhale ubwani tasafe ku sukulu chabwino sidakhalitseko dangolekezera Sunday 2, komabe timaona ngati kumene zinthu zikulowerako izi zizopangophana izi kupanda kusamala ndithu zipezeka kuti zatigwama achimwene. Timenera kuchitapo kanthu kena kake. Alipo ndithu anyamata kumangokhala chochita chosadziwika muzolozolomu kaya muchiwanja monsemu monse muchilomoni mwa nthukwamu kuchilomo kunsanjeku ngakhale kwa njombo kwa sungu kwa ngwangwa mulilongwemu kaya mobuluzi mokabujula msalu ngakhalenso kuovesanza kuntchisi. Kalipo ndithu kagulu ka achinyamata kumangokhala basi tsiku ndi tsiku kumankanaapempha munjiramo. Pige tigayene ina yake akapemphapempha akaona sizikutheka basi usiku kumavala chikatoni chobola maso ndi kumapotokola anthu makosi. Ife kwathu kuno tatanganidwa kukonza vuto pamwamba, koma gwero la vutolo ata sitikufunanso kuona kuti kodi likuchokera pati. Nanjinanji pano pamene mpingo wakwapatira tambala ukhala kupita ku zisankho zosankha atsogoleri ndi anthu atanganidwatu kunkanayendayenda ngati mafaza a Khrisimasi akuti kulimbikitsa mpingo umachita kudziwanso wekha kuti kampeni nthawi yokhala pansi kuwunikiranso mavuto. Ayi ndithu tilibe achimwene tatanganidwa kumajambulitsa titakwera ujeni weyi bridge kaya ndisikelo imene ija kaya zina zoterozo. Koma chitetezo ndiye chikusokonekera kuopsa. Dziko limene lakhetsa mwazi kwambiri opanda chifukwa, anthu ochuluka kwambiri amene takafotsera kumasana chifukwa cha chuma chawo, ana ochuluka amene tsopano ali pa umasiye wadzaoneni makolo wawo atapotokoledwa makosi, magogo ochuluka amene atsala okhaokha, ana awo atakhabedwakhapedwa miyoyo yawo ndi kuchoka. Zimenezi zitipatse malingaliro ena malo mothamangathamanga kumemeza anthu ngakhale zisankho zili mzaka ziwiri zikubwerazi zikatipatsa mangolomera kuti tikhale pansi tione kuti kodi zimene zikuchitikazi zomangochitika nanga tingatani, angatithandize ndi ndani. Kwathu kuna chimwene kwabwera kachisimo kena kake makamaka ndi anzathu a mipando kandi nduna zimene kupanga zinthu zimene iwo akufuna mu nthawi yawo osalabadiranso kuti kodi akundona ndi ndani amene ndamuponda pa chilonda. Zomandipweteketsa mtima amwene kuti kwathu kuno anthu kuti agwere ntchito yawo ndiye tikumachita kudikira kaye mwina mwake ochatsika alankhule kaye basi ndiye tiyamba kuthamangathamanga. Koma kupanda kutero ndiye kuti kukhala tili ndi nduna koma zomachita kudikira wina wake achite kulankhula kuti hey basopo masewera amene mukuchita wamusiretu, ndiye kuti olemekezeka anduna awo bongo ayamba kuthamangathamanga. Koma kupanda kutero ayi ndithu awo bongo angokhala phee. Kwathu kuno anthu amalimba mtima m'maofesimo kumwaphwanya malamulo, ndalama mapangira zina zimene iwo akudziwa basi. Palibenso kusamala kuti akondona ndani, kodi akondonawo akuti chani za ine. Ayi ndithu kupanga zimene zimafuna mtima wawo basi. Nyasaland wamba kusanduka dziko lachinambalala amwene. Anthu kugwirizana galimoto imene tiwagulira bwana wa mtengo wake ndi mwakuti zamveka zamveka. Wina wake ndikagula galimoto yodula kuposera pamenepo opandanso fotokoza kulikonse.
opanda wina wake wakuti mfweyi. Tsiku ndi tsiku malipoti ndikumamveka ndithu kuti komatu auja asakaza ndalama mwakuti za misonkho ya anthu, koma ayi ndithu opanda omangidwa, opanda ogwedezedwa, ali phee. Zimene zimene zimandipatsa maganizo ochuluka kwambiri kuti kodi tikulowera kuti anyamata okwapatira tambala akuoneka kuti anali pa dzuwa la nanu kwa nthawi yayitali, ndiye kukumakhala kuzipepesa. Ndiye tili ndi otsutsa ombwambwana kwambiri, otsutsa amene zinthu zimene amalankhula zimene amayembana nazo kutsutsa zoseketsa kwambiri. Ndiye tili ndi amabungwe amene si aboma, amenenso onse abushala ali phee kudyerera mabwevubwevu. Sangalankhulenso kuti heyi olemekezeka obongo ayi sizoona ayi. Okay, it's okay koma ujeni barman achere sefe zatisokonekera kwa basi ase ndipatse fizes wa malambe ngati muli naye muno. Ayi ndithu koma magaya avandalazi sizoona ayi. Kupsya mtima mpaka na kumazula mipando ya m'bwalo wa zamasewero, kuononga zinthu. Ayi azibambo akuluakulu koma njanji na mano amwene kumazula mipando ndi mano nkhani za mpira. Ndiye ngati azibambo awo akuvuta chonchi nkhani za mpira zomwezi, ana awo kubulekiku avuta bwanji, kubulitsa sukulu yathunthu, kuyimbaulira sukulu yonse ali phee, osaganiza konso kuti kodi ndiye mawa atikaphunzira kuti. Kongodziwiratu kuti makolo awo awa ndi aja amachotsa mipando ndi mano aja ku stadium mwana mbu make mbu. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi Bwande amafuta ku Nyasaland sunga mpenzi.